Reka tubasuhuze tubifurize gukomeza kugubwa neza aho muherereye impande zine zose z'isi. Uyu munsi ntabwo ndi butinde mu bintu byinshi, ndagira ngo twiganirire kuri aba bamama babiri ndetse n'uyu mugabo wabo umwe tubona hano imbere za sikirini yacu. Abadebuti aho muri hose turabasuhuje kandi turabifuriza gukomeza kugubwa neza muri iyi gahunda murimo. Uwase Amanda cyangwa se Queen mwagiye mubonayo inkuru nyinshi pe, nyinshi zivuga ibinyoma, zivuga ibitari ubuzima bwe, namwe murabizi singiye kubigarukaho. Amakuru yamuvuzweho yari menshi, ariko gusa icyo dushima Imana ni uko bitari byo, byari ikinyoma. Ku mugaragaro akaba arasezeranye mu mategeko, ku mugaragaro akaba abaye umudamu wa Eric w'ibihe byose. Bibiliya zivuga ngo babiri bishize hamwe cyangwa se umugore n'umugabo ntawemerewe kumutandukanya n'undi usibye urupfu. Dore sha amuhaye akabezo, arababwira ngo mwitonde ibyo ndimo ndabizi. Abadebuti murabona ko marene wiwe bari kumwe, mwasaga neza, mwari muberewe, mwari mumeze bien vraiment. Ndabona ibirori byitabiriwe ku rwego rwo hejuru, ariko ibyo ngibyo reka tubanze duhere i Nairobi. Ubwo niho batuye iyi kapo cyangwa se ba debuti, imiryango yabo niho ituye mu gihugu ca Kenya ahitwa Kelele Nyamavira. Ahantu ngo haba akavuyo cyane muri Kenya niho babarizwa, cyangwa se ahantu haba udusha twinshi niho babarizwa. Niwo muhana bisanzemo batanahakunze kubera impamvu za twese twaje twisanga muri ibi bihugu bitandukanye, bivanye n'aho twagiye dukurira n'ubuzima twagiye ducamo. Ibyo singiye kubigarukaho iby'intambara. Ejo bundi rero amezi angahe ashize bavuga ko ashaka gukora ubukwe, amabuye abanzi barahaguruka bla bla bla. Uriya murabizi byose, singiye kubisubiramo cyane ibyagiye bivugwa. Kubwo bakora ikiganiro bavuga ko bari gutegura ubukwe, bikanavugwa ko bari bafite urubuga rw'abazabatwerera mu bukwe bwabo, ariko bigenda bisa n'ibinyomozwa. Bamwe bakabivuga uko bitari, abandi bakabivuga uko biri, ariko mu by'ukuri byo byose zari content z'abishakira amaronko, z'abishakira gukera nyine inkuru zitari zo. Ariko mu by'ukuri final tubonye ko bya bintu byari seriye. Jewe umunsi wa mbere abimbwira numvaga ari blague, numvaga ufite abana babiri none ugiye gusezerana. Okay, nibyo bakoze ya systeme y'abantu ba UK y'abazungu. Abazungu nibo baza babyara, bamara guca bagakora ubukwe. Abangaba nabaga nimba baciye sinzi, ariko turabifuriza kuzabyara abana benshi cyane, abahungu benshi, abakobwa benshi. Ubushize bwo twabaherekezaga Jomo Kenyatta International Airport, twarabaherekeje, twari aba YouTubers bangahe twamuherekeje, tubifuriza urugendo rwiza. Kandi mu by'ukuri mwabonaga ko bagiye basa neza, ubona ko ari ibintu bagiye bateguye. Niba hari ikintu ciza mu buzima cyangwa se ikintu gituma ugera kuri success, ni ugutegura plan y'ubuzima bwawe. Plan, apana abandi ngo bagutegurire, namwe mukora ubukwe sha tubarebe. Nuko turaberekeza, barurira nimugoroba, bageze mu Rwanda mu masaa moya n'igice zaho. Twebwe ubwo twari mu masaa 2 n'igice. Bakirwa n'aba YouTubers bagenzi babo benshi cyane, kandi twarabashimiye vraiment. Mwarakoze kuza kutwakirira abana bacu. Ubu nyine bari abana bagiye mu nshingano, barabakira. Bikavugwa ko ariko niko byari bimeze ko Aline, ko Queen yari afite murumuna we ufite nawe ubukwe, ariko nawe abona ko izo gucapanya, izo gukwepa umupaka ntabwo ari byiza na bukeya. Ahitamo nawe rero kwicira inzira nyabagendwa, ya nzira abo kuri immigration bakurebera ibyangombwa byawe byose niba byuzuye, bakavuga ngo injira, cyangwa se kuna kasoro ku cyangombwa cyawe icyo ari cyo cyose.
twashimiye abantu bari i Kigali kutwakirira bagenzi bacu rwose byari bisa neza, twarabashimiye vraiment mu makomanteri y'ibinyamakuru byanyu mwagiye mubona ko twagiye tubandikira tubabwira ko mwakoze kutwakirira abasitari b'inangaha i Nairobi. Ndagira ngo rero mbanze mbabwire ku muteguro w'aba bavandimwe. Ibi bintu barabipanze, bamara kubipanga babona ko ari ngombwa, bamara kubona ko ari ngombwa babona ko bagomba kubishyira mu bikorwa. Iri kanzu yambaye bambwiye ngo nico kintu cahenze muri ibi birori, nimba ari ikimasa, nimba hari ikibanza yambaye, buriya ka Queen kambaye ikibanza Queen yambaye ikibanza. Nuko rero ibintu byari bisa neza, mwabibonye, barahiye mu mategeko imbere y'Imana ko bagiye kubana akaramata, ko nta kizabatandukanya. Aline muramubona ukuntu ameze, yishimye, wagira ngo n'uvuye kuwucamo, ariko ngo yari marene, niyo makuru ahari. Kandi koko ese pararihiye ko tutamubonye ni ibintu byasaga neza rwose. Abana bacu bari bambaye neza, bari basa neza, bari bashigikiwe n'abantu benshi benshi benshi. Gushigikirana ni umuco mwiza, gutabarana ni umuco mwiza, kubaho ukenewe muri ico gihe ni byiza, ariko bikaba bibi kubaho udakenewe cane. Message yatambutse y'abanyayuke. Ni ukuvuga ngo rero iyi myambarire ntabwo tuyitindaho, urabona ko ari ibintu byasaga neza rwose. Urabona ko Queen yari yabaye akana gato nyine, kubera ukuntu bari bamukozeho, asokoje neza, yambaye amaherena meza, wakoze makeup yakoze neza rwose, murasa neza neza. Ni bya bindi bavuga ngo bagushatseho inenge barayibura, bagushatseho icaha. Ni nka cagihe Yesu bamujana kwa Pilato. Pilato aravuga ngo ese uyu muntu ko mbona ari intungane, ari umuziranenge, icaha yakoze nkaba nakibuze, none ga ibyo mukora amaraso ye ntakazombarweho, ndamukarabye ntakazombarweho. Niko n'abavandimwe bari basa pe, hakika. Tureke kubeshanya, tureke ijinyori, tureke umutima mubi. Aba bantu nta ntenge bafite, bari basa neza, imyambarire, look, bari basa neza. Noneho twagera ku mugabo rero wa Queen, kabisa bino bintu barabipanze, kandi bigaragara ko babipanze igihe kitari gitoya. Twishimiye intambwe muteye, twishimiye ko umashije, ukaba umeshera umwe, ukaba uhisemo kuba kina mama mu mategeko ahantu hose. Biremewe, n'ijuru ryemeye, n'abafana bemeye, n'abanzi bemeye, n'abakunzi bemeye. Yewe ibintu byanyu ni byiza rwose, byasaga neza. Felicitation kuri The Beauty, muteye intambwe nziza, muteye intambwe ishimishije, mwubahishije aho muvuka, mwubahishije inshuti n'abavandimwe. Ni ukuri turabishimye kandi turabyishimiye. Bino birori twabanye namwe mu masengesho, mugani w'ababyeyi ngo bana bacu twarabasengeye natwe bana bacu twarabasengeye pe. Noneho ko mwajagaraje abantu mu murenge, noneho n'iposho bizaba bimeze gute? Mushake aba bodyguard, mushake aba bodyguard babandi nka babandi bano bafite imbaraga nk'iza ba Samson, mubashake kuko ko ndabona ibintu bizaba ari fire. Dore sha arasomyeho ngo mwa nuko tiwe cunga sana, sindi ku rwego rwawe. Nuko rero ibintu byabo twabyishimiye, byagenze neza. Imana yabikoze, Imana ihabwa icubahiro, Imana ishimwe. Yabanye namwe from day one kugeza kuri final. Ni Imana, ni amasengesho y'ababyeyi banyu, n'imbaraga zanyu, n'ubushake bw'Imana, ubushake bw'Imana. Twebwe ngo aho imbaraga zacu zirangirira niho iz'Imana zitangirira. Ibi byabaye rero mushima Imana, kandi turashimiye vraiment. Yakoze ibikomeye, yakoze ibintu byiza. Mwakoze mwe mwabaherekeje, mwakoze mwe mwabasapotinze mu buryo bw'amafaranga, nayo abakenewe, mwarakoze. Ndetse namwe mwabasengeye, mwarakoze. Yewe namwe mwabaherekeje mukigomwa, mugasiga ibyanyu uyu munsi mukaza mukabaherekeza. Vraiment Imana ibaha umugisha, mwakoze cyane. Umuntu atanga ico afite, ico udafite urekana naco. Turabifuriza rero gukomeza kugubwa neza, gukomeza kugira amahoro.
ibindi byose tubifurije amahasha y'abahungu imbyaro nka zitatu n'andi y'abakobwa imbyaro nka zingahe, muzobyare mwororoke nko ku musenyi wo ku nyanja. Imana irabakunda, ababyeyi banyu barabakunda, abandi bo turi inyongera nyine, turi za nshuti mwamenye mukuze, ariko kuba Imana igukunda n'ababyeyi birahagije. Bayi bayi.